Creo en ti, Jesús, y lo que harás en mí. Canta esta bella declaración. Creo en ti, Jesús, y lo que harás en mí, en mí, en mí. Dale un abrazo a aquella persona que se encuentre con vos. Y si estás solo y me decís, Belu, ¿a quién querés que abrace? Abrazá a la presencia de Dios, abrazá al Espíritu Santo. Él está en este lugar. Amén. Qué alegría, qué bendición y qué inmenso privilegio compartir con ustedes esta noche, este tiempo. Así que te invito a que puedas cerrar tus ojos y acompañarme en una pequeña oración. Dios, ante ti estamos rendidos, expuestos al 100%, buscando tu rostro todos juntos, unánimes, con alegría. Señor, queremos en esta noche y en este momento preciso, Señor, prestar atención a lo que quieres hablarnos. Señor, estar atento a tu palabra. Oh Dios, para que esta, Señor, sea sembrada dentro nuestro y dé, Señor, el fruto abundante para la cual es enviada. Señor, te damos gracias por este tiempo que tenemos contigo, en el nombre de Jesús. Amén. Bueno, qué alegría, vuelvo a repetirlo porque a mí me recontra entusiasma verlos a través de este medio. Puedo sentir cómo están, sé lo que significa estar juntos alabando a Dios. Así que este primer momento de todas las transmisiones los disfruto muchísimo. Me toca estar delante o detrás de la cámara, disfruto mucho de alabar junto a ustedes al Señor. Y Él ha puesto una palabra en mi corazón ya hace un tiempo y creo que hoy es la noche oportuna y precisa para que se las comparta. Y saben que me gusta ser un poco ilustrativa en algunas cosas y poder llevarlos a pensar un poco sobre lo que estamos compartiendo. Y por eso quiero decirte que ¿a cuántos les gusta salir de compras? A mí, me encanta salir de compras. Es más, puedo caminar horas buscando lo que deseo, buscando lo que tanto quiero. Los que me conocen saben que soy muy básica. Si hablamos de ropa, blanco, negro, chino, gris, ahí está toda mi paleta de colores. Tengo una amiga que me dice, de tan básica ya me complicás, y así que cada vez que me regala algo de color y termina diciéndome, cambialo, porque me cuesta conseguirte algo. Y yo digo, pero si soy muy simple, pero parece ser que no. Parece ser que no. A todos nos encanta salir de compras. Acá en mi casa nos gusta mucho. Cuando tenemos una oportunidad, cuando llega el cumpleaños de alguien, en algún momento nos gusta salir de compras. Y cuando usted va a elegir, supongamos, una prenda de vestir, ¿qué es lo que mira? Además, obviamente, de que le guste los colores o el diseño, la forma que tiene, si es la prenda que usted quiere, tal vez si es una remera, si es una camisa, si es un pantalón. ¿Qué es lo que miramos? Yo, Belén, tengo algunas alergias y entonces hay algo que miro muy atentamente y eso es la etiqueta. Y miro de qué está hecha esa prenda. ¿Cuáles son los materiales que tiene esa prenda? Me fijo entonces si es 100% algodón, que sería lo mejor para mí, lo más saludable para mi piel, pero vieron que también vienen, no sé, creo que 50% poliéster, algodón, no soy muy buena para estas cosas. O cuando vamos a comprar un juego de sábanas, buscamos la sábana más suavecita, ¿no? Si tiene 144 hilos, 400 hilos, 150 hilos, no sé hasta cuántos hilos vendrán las sábanas, pero hacemos esta especie, ¿no?, de tanteo y buscamos lo de mejor calidad.
buscamos lo de mejor calidad para nosotros porque queremos disfrutar de eso que estamos comprando, ¿no? Y cuando vemos qué materiales tiene, podemos tomar la decisión de ¿lo compro o no lo compro? ¿No? Porque por ahí algo puede ser muy bonito, pero la calidad de la tela no nos convence o las costuras no nos convencen, entonces decimos no, a esto lo voy a dejar, no lo voy a llevar porque no tiene lo que yo quiero. Entonces en esta noche yo quiero que nos hagamos esta pregunta: ¿de qué estamos hechos? Pregúntate a vos mismo, ¿de qué estoy hecho? Las mujeres pregúntense a sí mismas, ¿de qué estoy hecha? ¿Alguna vez te preguntaste esto? ¿De qué estás hecho? ¿Alguna vez te pusiste a pensar de qué estás hecha? Yo me puse a pensar un par de veces de qué estaba hecha y me ha tocado también escuchar a personas que me digan de qué están hechos. Y hay personas que me dicen, Belu, yo estoy hecha de buenos pensamientos, yo estoy hecha de buena onda, siempre estoy alegre, siempre sonrío, hago chistes. Hay otros que me dicen, no, Belu, yo la verdad que estoy hecha de problemas, me dicen. Mi vida es un problema, todo es un desastre, nada me funciona, todo me sale mal, ¿sí? Y así hay un montón que definen de qué están hechos, ¿sí? Y esto me lleva a pensar y a pedirte y a invitarte también a que puedas pensar en esto. Tómate un minuto y pensá, ¿de qué estoy hecho? ¿De qué estoy hecho? Saben, yo trabajo con un niño que a él le encanta muchísimo la naturaleza. Y si hay algo que él me pudo enseñar en nuestras conversaciones, en nuestros encuentros diarios, es a ver las cosas de una manera distinta. Él, cuando me encuentro en las videollamadas con él me lleva a ver alguna parte de nuestra naturaleza y transforma mi manera de ver esa naturaleza. Él me llevó a ver detalles que hay en las plumas de las aves, detalles que hay en los picos de las aves, detalles del tamaño. Me llevó a ver también la diversidad, ¿sabe de qué? De osos. Yo no sabía que existían tantos osos. Y él me enseñó cada detalle para poder distinguir a los osos. Hasta los insectos. Se asombraría si yo le muestro todo lo que este niño sabe acerca de los animales. Es impresionante. Y a mí él, en sus 10 años, hoy cumple 10 años justamente, él me enseñó a ver las cosas de otra manera, a ver esta naturaleza de otra manera. Una vez más, en estos encuentros pude corroborar lo que dice la palabra, de que a veces nuestra visión es pequeña, es corta, es limitada, y que en realidad lo de Dios excede todo eso. Lo de Dios a veces se desborda. Y me di cuenta que no estaba mirando de la forma correcta a la naturaleza en este caso. Y por otro lado, me despierto a veces en la madrugada y voy, quizás algunos se identifican conmigo, y miro a mi hijo Ciro descansar. Lo miro dormir, ¿no? Y yo, mientras él duerme, yo lo miro y miro sus cejas, sus manos, miro todo el contorno de su nariz. Yo lo miro y me quedo ahí perdida en él un rato en la madrugada mirándolo mientras duerme. ¿Sabe qué me pasa también cuando hay sol? Ustedes saben que nosotros tenemos un perrito que se llama Benito. Y hay algo maravilloso que pasa con Benito. Cuando hay sol, él va al sol y se acuesta. Y no sabe lo hermoso que es el color de su pelo. Él tiene el pelo negro, pero cuando le da el sol, su pelo brilla de una manera impresionante. Su pelo, no sé, son como que atraen los rayos del sol y es impresionante. Y saben que estas cosas me invaden, me llenan de asombro, porque digo, wow, Dios estuvo en cada detalle. Y puedo ver a Dios en cada cosa. Con este niño que comparto las tardes, puedo ver los detalles en la naturaleza. Puedo ver los detalles en mi hijo, en mi mascota y en otro montón de cosas. Y puedo asombrarme. Puedo ser invadida por ese asombro
y puedo cada día decirle, Dios, la verdad que te pasaste. Estás en cada detalle. Él está en cada detalle de su creación. Él está en cada detalle de su creación. Decirle al que tenés al lado, Dios está en cada detalle de su creación. Pero ¿saben qué? Antes de que Jesús llegara a mi vida, no era tan así. Antes de que Jesús llegara a mi vida, yo no veía de esta manera. ¿Sí? Mi vida, le voy a resumir en 3 cositas características mías antes de Jesús. Yo tenía trastornos en la alimentación. Tal fue que me acuerdo patente una tarde a mi mamá o a mi abuela, no me acuerdo cuál de las dos, golpeando la puerta del baño para ver si yo estaba bien. Imagínense cómo era, que levantaba algunas sospechas, parece ser. También era extremadamente negativa. Esto es algo que cuento muchas veces. Era extremadamente negativa. Para mí siempre todo era no, todo estaba mal. El día salía con sol y yo decía, hoy va a llover y nos va a arruinar el paseo, ¿no? Sumamente negativa. Y así tenía otras características antes de Jesús, antes de conocerlo. No veía correctamente. Y en 1 de Juan, capítulo 4, versículo 9 y 10, dice esto. Mira, presta atención. En esto se mostró el amor de Dios para con nosotros, en que Dios envió a su Hijo unigénito al mundo para que vivamos por Él. En esto consiste el amor. No en que nosotros hayamos amado a Dios, sino en que Él nos amó a nosotros y envió a su Hijo en propiciación por nuestros pecados. Algo más que recuerdo con mucha fuerza dentro mío es la mañana en la que me encontré con Jesús. Siempre lo cuento. Parezco mi papá contando historias, volviendo a contar historias. Pero es tan maravilloso poder recordarlo. El día que me encuentro con Jesús, yo estaba sentada en el borde de mi cama y en medio de una crisis, desesperación, caos total, un desastre todo, pude escuchar la voz de Dios diciéndome, no temas, yo te amo. Esa voz para mí, esas palabras para mí, fueron tan sorprendentes que saben lo único que llegué a hacer en esa mañana fue taparme los ojos, taparme la cara así con las 2 manos, pensando que de esa manera, no sé, que Dios no me iba a ver, no iba a ver mi condición. Pero ahí, en ese momento de quietud y de un profundo temor, el peso del amor de Dios cayó sobre mi vida e inundó la habitación en donde yo estaba. Por eso, yo en esta noche vengo a decirte que el temor no va a poder detenerte nunca más. Que los pensamientos de muerte son cancelados. Que los círculos viciosos en los que caminas hace años se van a terminar. Que hay poder en la sangre de Cristo. Esta noche es una noche de victoria para vos y para tu familia. Esta es una noche de libertad. ¿Sabes por qué? Porque su amor en esta noche te va a hacer libre. Amén. ¿Lo crees? Decláralo. Su amor me va a hacer libre. El Salmo capítulo 46 dice de esta manera: Dios es nuestro amparo y fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. Por tanto, no temeremos aunque la tierra sea removida y se traspasen los montes al corazón del mar, aunque bramen y se turben las aguas y tiemblen los montes a causa de su braveza. Del río sus corrientes alegran la ciudad de Dios, el santuario de las moradas del Altísimo. Dios está en medio de ella, no será conmovida. Dios la ayudará a clarear la mañana. Bramaron las naciones, titubearon los reinos. Dio él su voz, se derritió la tierra. Jehová de los ejércitos está con nosotros. Nuestro refugio es el Dios de Jacob. Venid, venid y ved las obras de Jehová,
que ha puesto asolamientos en la tierra, que hace cesar las guerras hasta los fines de la tierra, que quiebra el arco, corta la lanza y quema los carros de fuego, en el fuego. Estad quietos. Me encanta esta parte. Estad quietos y conoced que yo soy Dios. Seré exaltado entre las naciones. Enaltecido seré en la tierra. Jehová de los ejércitos está con nosotros. Nuestro refugio es el Dios de Jacob. Amén. Nuestro refugio es el Dios de Jacob. Esta noche, querido hermano, hermana, amigo, que estás con nosotros. Esta es una noche de nuevas oportunidades. Y también te lo digo a vos, que capaz no lo veas ahora en vivo, lo veas mañana, en otro momento. Esta es una noche, es un momento para nuevas oportunidades. Es la noche de los nuevos nacimientos, de la salvación, de la libertad. Hoy capaz no entiendas nada, ¿sabes? Muchas veces me tocó no entender nada de lo que me pasaba. Hoy quizás me digas, pero Belén, ¿vos sabés lo que es mi casa? ¿Vos sabés lo que es mi trabajo? ¿Vos sabés lo que es mi economía? Capaz que vos me digas, Belén, pero ¿vos sabés lo que es mi salud? ¿Qué me venís a decir? Yo te voy a decir esto otra vez. Capaz que hoy no entiendas nada, pero ¿sabés algo? Dios lo sabe. Dios está en cada detalle. Dios es responsable de su creación. Dios es súper responsable de su creación. Pensá en esto. Él no te buscó incansablemente para que sigas en la condición en la que estás. El buen pastor no salió a buscarte y te cargó en sus hombros y te trajo de nuevo a casa para ponerte un vestido nuevo, un anillo, un calzado y hacer fiesta, para que sigas en la condición en la que estás. Hasta que no entres en sí y te des cuenta de que las cosas no son a tu manera, sino a la manera de Dios, se te va a hacer difícil vencer. ¿Vos querés tener victoria? Entonces es tiempo de nacer de nuevo. ¿Vos querés tener victoria? Entonces es tiempo de entender de que Él es responsable de su creación y que si rendís tu vida, tu voluntad, tu pensamiento, tus emociones, tus decisiones a Él, vas a obtener la victoria. Por eso te vuelvo a preguntar, ¿de qué estás hecho? ¿De qué estás hecha? Dice Efesios capítulo 4, versículo 22 al 24. En cuanto a la pasada manera de vivir, despojaos del viejo hombre que está viciado conforme a los deseos engañosos, y renovaos en el espíritu de vuestra mente, y vestíos del nuevo hombre creado según Dios en la justicia y santidad de la verdad. Dios quiere obrar a tu favor. Y solamente lo quiere hacer porque Él te diseñó. Él tiene las mejores cosas. Él está en cada detalle. Pero ¿sabes qué? Tal vez te pasó como me pasó a mí. Tu vida se corrompió, tu vida se manchó, el pecado te sometió y hoy vivís las consecuencias de tus actos. Pero déjame decirte que como a mí en aquella mañana, hoy el Señor quiere llegar ahí a donde vos estás. Y que puedas encontrarte, con su amor. Y que ese amor quite todo temor y te lleve a vivir en libertad. Dios quiere decirte, como a mí me lo dijo en esa mañana, no temas, yo te amo. Él quiere darte libertad. Él quiere restaurarte. Él quiere anular el fracaso de tu vida y llevarte a vivir maravillas en Él. Pero primero, como nos enseñó nuestro pastor hace un tiempito nada más, debemos hacer algo maravilloso. Te voy a dar una pista. Tenés que volver a nacer. Es tiempo de volver a nacer. Hablábamos al principio que cuando uno va en búsqueda de algo, lo que hace es mirar su etiqueta y ver de qué está hecho, para ver si eso que está por adquirir va a ser útil, va a poder ser usado. Y ¿sabes qué? Es tiempo de que en tu vida sea quitada esa etiqueta. La etiqueta del fracaso, la etiqueta del pecado, la etiqueta del no quiero vivir más, la etiqueta de la enfermedad. Es tiempo de que esa etiqueta sea arrancada y colocada en vos
la verdadera. Hecha por Dios. Hecho por Dios. Lo quería decir en inglés, pero no sé si me animo porque no soy muy buena y no pregunté a los que están a mi alrededor que saben un poco más de inglés. Hecho por Dios. Hecha por Dios. Esa es la etiqueta de tu vida. Él es responsable de su creación. Él firmó su obra. Me encanta esta palabra en el libro de Isaías, capítulo 49, versículo 14 al 16. Te voy a leer en la versión Palabra de Dios para Todos. Escucha atento, capaz te sientas identificado. Pero Sión dijo, poné tu nombre ahí. En vez de Sión, poné tu nombre. Pero Belén dijo, el Señor me dejó vacía. Mi Dios se olvidó de mí. ¿Se olvida una madre del bebé que amamanta? ¿No tiene compasión del hijo que dio a luz? Aún si eso pasara, mira lo que dice Dios, yo no te olvidaré. Mira lo que dice, mira, te tengo escrita en mis manos, tengo siempre presente tus murallas. Amén. En la Nueva Traducción Viviente dice, jamás puede una madre olvidar a su niño de pecho. ¿Puede no sentir amor por el niño que dio a luz? Pero aún si eso fuera posible, mira lo que dice Dios, yo no los olvidaría a ustedes. Mira, he escrito tu nombre en las palmas de mis manos. En mi mente siempre está la imagen de las murallas de Jerusalén convertida en ruinas. Él está, en su mente estás vos, en sus manos está escrito tu nombre. Él abre sus manos y te ve. Él ve todo lo que sos. No se le escapa un detalle. Es responsable de su creación. ¿Qué es lo que te pasa? ¿Está en ruinas tu vida? ¿Cuál es la etiqueta que llevas en este tiempo? Déjame decirte esto con mucho entusiasmo. Déjame decirte esto con mucha alegría. Mirá, Él te lleva escrito en sus manos. Él te tiene siempre en su mente. Él recuerda tu vida. Él recuerda tus sueños. Él recuerda tus deseos. Que tus ojos sean abiertos y puedas ver. Esa es mi oración en esta noche. Tu nombre está grabado en la palma de su mano. Ahora tenés que pensarlo. ¿Vos querés que sea arrancada esa etiqueta de tu vida y sea colocada en vos la etiqueta correcta? ¿Que sea restituida en tu vida la etiqueta correcta? Esa etiqueta valió precio de sangre. Esa etiqueta, ¿sabés qué dice? Hecha por Dios, 100% hijo, 100% amada, 100% sano, 100% perdonado, 100% libre. A mí me entusiasma, porque antes mi etiqueta era de fracasos, era de tristezas, era de negatividad, era de muerte, era de culpa. Pero Él restituyó mi etiqueta, la cambió y puso una correcta. Y esto va a pasar en esta noche con aquellos que se deciden a nacer de nuevo. Declara conmigo: hoy mi vida se une al cuerpo de Cristo, a su iglesia. Hoy me introduzco en la formación espiritual. Hoy renuncio a mi vieja manera de vivir. Hoy me deshago de esa vida. Hoy me desecho esa vida. Créelo y comenzá a vivirlo. Dice el libro de Corintios, 2 de Corintios capítulo 5, versículo 14 y 17. Sea de una forma u otra, el amor de Cristo nos controla. Amén. ¿Cuántos pueden decirlo? Ya que creemos que Cristo murió por todos, también creemos que todos hemos muerto a nuestra vida antigua.
Él murió por todos para que los que reciben la nueva vida de Cristo ya no vivan más para sí mismos, más bien vivirán para Cristo, quien murió y resucitó por ellos. Así que hemos dejado de evaluar a otros desde el punto de vista humano. En un tiempo pensábamos de Cristo solo desde un punto de vista humano. ¿Qué tan diferente lo vemos ahora? Esto significa que todo el que pertenece a Cristo se ha convertido en una persona nueva. La vida antigua ha pasado, una nueva vida ha comenzado. Dice el libro de 1 de Juan capítulo 4, versículo 10. En esto consiste el amor, no en que nosotros hayamos amado a Dios, sino que Él nos amó primero y envió a su Hijo en propiciación por nuestros pecados. El libro de Juan capítulo 3, versículo 16 y 17 dice: Dios amó tanto a la gente de este mundo que me entregó a mí, que soy su único hijo, para que todo el que crea en mí no muera, sino que tenga vida eterna, porque Dios no me envió a este mundo para condenar a la gente, sino para salvarla. Te lo está diciendo Jesús. Él quiere salvar tu vida, Él quiere cambiar tu etiqueta, pero es necesario que nazcamos de nuevo, es necesario nacer de nuevo. Él nos ama. Él nos ama. Él nos ama. Él murió por todos para que los que reciben la nueva vida de Cristo ya no vivan para sí mismos, más bien vivirán para Cristo, quien murió y resucitó por ellos. Qué hermoso es eso. Jesús lo dio todo. Él murió y resucitó por nosotros. Tenés que elegir hoy. ¿Quién va a ser el dueño de tu vida? ¿A quién vas a servir? Unite a la iglesia, unite al cuerpo de Cristo. Comenzá a crecer espiritualmente. Desechá tu vieja manera de vivir. Empezá a juntarte con personas de reino que aman al Señor, que los sirven, que con sus actos demuestran que ya no viven para sí mismos, sino viven para aquel que murió y resucitó por ellos. Dios tiene detalle de tu vida. Él te lleva escrito en la palma de tu mano. Lo único que hace falta ahora es que vos puedas rendir tu vida y hacerlo a Él, el amo y el Señor de tu vida. Cerrá tus ojos conmigo y vamos a hacer esta oración juntos. Venimos delante de ti, Señor. Venimos delante de ti, Dios nuestro, formador nuestro, el diseñador de cada detalle de nuestra persona. Venimos ante ti con nuestros corazones expuestos delante de tu cruz. Tu presencia, Señor, se mueve aquí. Tu presencia se mueve en esta transmisión. Tu presencia es dulce. Aquí estamos, Señor, quietos en el altar. ¿Cuántos pueden decirle, Señor, aquí estoy quieto en el altar? Hoy soy el sacrificio. Aquí estoy quieto. Mientras vos obrás en mi corazón, mientras levanto esta oración, Señor, vos estás obrando. Vos estás obrando a nuestro favor. Vos estás obrando a nuestro favor. Levanta una oración. Decile, Señor, cambia la etiqueta de mi vida. Cambia la etiqueta de mi vida. Cambia la etiqueta de mi vida. Despreciado y rechazado por los hombres. Varón de dolores, hecho para el sufrimiento. Todos evitaban mirarlo. Fue despreciado y no lo estimamos. Ciertamente Él cargó con nuestras enfermedades y soportó nuestros dolores. Pero nosotros lo consideramos herido, golpeado por Dios y humillado. Él fue traspasado por nuestras rebeliones y molido por nuestras iniquidades. Sobre Él recayó el castigo, el precio de nuestra paz. Y gracias a sus heridas fuimos sanados. Todos andábamos perdidos como ovejas. Cada uno seguía su propio camino, pero el Señor hizo recaer sobre Él la iniquidad de todos nosotros. Maltratado y humillado, ni siquiera abrió su boca. Como cordero fue llevado al matadero. Como oveja enmudeció ante su trasquilador.
y ni siquiera abrió su boca. Después de aprenderlo y juzgarlo, le dieron muerte. Nadie se preocupó de su descendencia. Fue arrancado de la tierra de los vivientes y golpeado por la transgresión de mi pueblo. Se le asignó un sepulcro con los malvados y murió entre los malhechores, aunque nunca cometió violencia alguna ni hubo engaño en su boca. Recobremos las fuerzas. Él abre camino donde no lo hay. Él hace lo que nunca jamás nadie va a hacer por nosotros. Él nos ama y no espera nada a cambio. Pero si hay algo que puedo aconsejarte en esta noche, es que puedas devolverle todo el amor, que puedas entregar tu vida, que puedas dejar que Él te restaure, que Él restaure tu vida, que Él arranque esa etiqueta que te define hasta el día de hoy y coloque la etiqueta de 100% hijo, 100% hija, 100% libre, 100% sano, 100% próspero, 100% vencedor, 100% conquistador. Jesús abre camino donde no lo hay. Jesús está en la tempestad y Él es el que nos hace descansar. Él es. Proclámalo en tu casa. Él es. Es Él, es Él. Nadie más que Él. Tú eres el dueño de mi vida. Alguien puede decirle, eres el dueño de mi vida. Tu gracia se derramó sobre mí. El regalo de la gracia fue derramado sobre mi vida. Y hoy podemos todos juntos disfrutar de sus beneficios, disfrutar de su amor. Hoy podemos todos juntos decir que le pertenecemos a Él. Hoy lo podemos hacer. Estás a una decisión y este es el momento de que la tomes. No estás solo ni estás sola para caminar por este camino. No estás solo ni estás sola. Vas a crecer y muchos al lado tuyo vamos a estar para acompañarte. Amamos a Dios y amamos lo que Él ama. O sea, te amamos a vos. Amamos a cada persona que se pasa delante de nuestro, porque entendemos esto, el gran sacrificio que Jesús hizo para cambiar la etiqueta que nos hacía de baja calidad y puso en nosotros una etiqueta nueva de vida abundante, de una vida próspera y alegre. Te animo a que puedas vivir esta nueva vida. Comunícate con tu líder. Y si no tenés un líder, mándanos un mensaje privado por Messenger, o si tenés mi número o el número de alguno de nosotros, envíanos y decinos, yo nací de nuevo anoche y quiero crecer espiritualmente. Quiero que mi etiqueta sea cambiada, yo lo quiero. No te quedes solo, no te creas que solo lo vas a lograr. Jesús hizo todo, ahora te toca a vos. Te toca a vos. Disfruta de su libertad. Disfruta de la libertad que Él te da. Elegí a quién vas a servir. Elegí quién va a ser tu dueño. Dios los bendiga. Los amamos. Los extrañamos un montón. No se olviden de orar por cada uno de los miembros de esta iglesia hermosa. No se olviden de conectarse junto a nosotros mañana sábado a las 20 horas por Instagram a LPS Jóvenes. Con los jóvenes tenemos todos los sábados a las 8 de la noche una cita allí especial preparada para nosotros. Estamos aprendiendo un montón de cosas, así que no te lo pierdas, no se lo pierdan. Y el domingo nos vemos también a las 20 horas acá vía Facebook Live para una nueva transmisión, una nueva reunión. Dios les bendiga.